Амма первый паччахьан указание целевое использование государственного имущества ю-кх. Цундела вай да ма баккха. Уьш шег, Алла сохранить йохуш, тӀаккха жима балхана, белхан меттигаш хир йолу шела ван оьшур йоцург дӀахьокхуш дӀашаьръеш, вай керда юха субботник шеч, полный хьацӀан йоьча, болх бийр бу хӀокху тӀехь да ма. Да. ХӀинццалц хӀара хӀун лелийна керт ю хӀара именно? ХӀара винзавод «Россия» олуш хилла ю. ТӀаккха кхин тӀемаш дӀабевллачул тӀаьхьа кхин дина хӀума а дац. ТӀом беллачхьана дуьйна дӀа использовать дина ца хилча, асфальт тӀаккха казна чохь ерг йоцуш разный хир йолуш, тайп объекташ. Аш тӀаккха казна чохь йоцург реестр чу йоккхуш, аш кехаташ тӀехь болх бу, кехаташ бийр бу, дика дуй? Бийр бу. ТӀаккха живой сила, транспорт, оьшург тӀе а тоттуш, болх бина, цул тӀаьхьа вай хӀокху йолу первый интерес, инвестор ваьлча, ша хӀокху кертахь цхьа деятельность лелор яра аьлла. Цхьа олий вай, тӀаккха цунна предложение хир ю-кх вайн. Уьш вайн ма-гарра уже абсолютно суна схьахетарехь, к восстановлению подлежать деш объект яц, в основном. ХӀара пайда хетниг долуш цхьа кепара хӀума дац иза. Вовшахь хилла. Ремонтировать любой здание, в первую очередь, землетрясение хилла. Дала ма гӀалийтойла иза цхьа. Оцунна расчёт хила ма еза любой здание чохь адам хилча. Цхьа пен божахь тӀехь хир ду. ХьацӀанчу хӀора битта, хӀора синтар жимма дита йиш йолу синтар сохранить деш хьацӀанчу. Хаза витал дӀагӀуттур ван керт. Хьо кертахь шорта асфальт болуш меттиг ю, жимма хьацӀанчу дӀанислур ма йолуш. Вай паччахь мел ду, хӀума ларъе вай махкана, вай къомана, вайн хир ю бохуш. ХӀокху чохь и заготовка йина, фильтровать деш, и развивать даём, не. И фильтра, песочные фильтра, этот огненский фильтр, вот он, через кварцевые пески пропускать деш, и после этого через фильтра пропускать деш, ну, чё, её развивать деш. Перед розливом непосредственно бактерицидными лампами стерилизовать деш, и бактерии он дает. Опять фильтровать деш, развивать деш. Хаза, я на иштта оборудование шу болу. Валла, вай действительно, суна схьахетарехь, вай Нохчийчоь санна промышленный регион хила хилийта аьлла, къаьхьа хилла хӀорш. Валла, леза тӀамо чӀогӀа догӀун хилла вай, действительно. ХӀора иштта белхан меттехь, по тысяче бен ца хилча, суна схьахетарехь, хӀора йоьлча мел йолу семьяш дӀатарбала метташ хилла. Дала тӀаьхье беркате йойла. Вайн паччахьо, Дела реза хила цунна, Рамзан-Хьаьжас тӀедилларца, вайн имущественных и земельных отношений министерствера министро Ибрагимов Турпал-Ӏелас шен команда ара а яьккхина, хьовса а хьовсуш, промышленный объекташ а, республикан пайда эца мегар долуш объекташ муьлханаш ю а, дӀаяьккхина цӀанъян езаш объекташ муьлханаш ю а, пайда эцар муьлхачу кепара ду а, республикин бюджете мел хӀун йоьду хьажа а, харж еш ю яц хьажа а, арадаьхна лелаш ду. Дуккха а йолу объекташ тахана пайда эца а мегар долуш. И пайда эцар вайн республикан бюджетан пайде а хир долуш ю. Цхьайолу объекташ куьг Ӏоьттичхьана, жима куьг тоьхчхьана, вукхарга тера пайда эцалур болуш ю. Цхьа метр, цхьа здани, цхьа эрна латта йиш йоцуш, республикан пайда йолчу агӀор ерзо Ӏалашо йолуш арадевлла ду-кх. Дала мукъ лахь, диканца хир долуш ду-кх иза.